X-ray. Lieu des flacons, des états flammés, des meubles voluptueux, des marbres, des tableaux, des robes parfumées qui traînent les plis somptueux. Dans une chambre tiède, ou comme en une serre, l'air est dangereux et fatal. Des bouquets mourants, dans leur cercueil de verre, exhalent leur soupir. Un cadavre sans tête épanche comme un fleuve, sur l'oreiller désaltéré. Un sang rouge et vivant, dont la toile s'abreuve, avec l'avidité d'un prix. Emblable aux visions pâles qui enfantent l'ombre et qui nous enchaînent les yeux. La tête avec l'amas de sa crinière sombre et de ses bijoux précieux. Sur la table de nuit, comme une renoncule, repose et vide de pensée, un regard vague et blanc, comme le crépuscule, s'échappe des yeux révulsés. Sur le lit, le tronc nu, sans scrupule, étale, dans le plus complet abandon, la secrète splendeur et la beauté fatale dont la nature lui fit don. Un bord aux âtres, orné de coins d'or, à la jambe, comme un souvenir est resté. La jarretière, ainsi qu'un œil secret qui flambe, darde un regard diamanté. Singuliers aspects de cette solitude et d'un grand portrait langoureux, aux yeux provocateurs, comme son attitude révèle un amour ténébreux. Coupable joie et des fêtes étranges, pleines de baisers infernaux. On se réjouissait, les seins des mauvais hommes, nageant dans les plis des rideaux. Et cependant, avoir la maigreur élégante de l'épaule au contour heurté, la hanche un peu pointue et la taille fringante, ainsi qu'un repli irrité, les bien jeune encore, son âme exaspérée et ses sens par l'ennui mordu, s'était-il entrouvert à la meute altérée, des désirs errants et perdus. L'homme vindicatif que tu n'as pu, vivante, malgré tant d'amour assouvi, combla-t-il sur ta chair inerte et complaisante l'immensité de ton désir? Réponds cadavre un peu, et par tes tresses roides, souvent d'un bras fiévreux. Dis-moi, t'es effrayant, a-t-il sur tes dents froides collé les suprêmes adieux? Loin du monde ailleurs, loin de la foule un peu, loin des magistrats curieux. Dors en paix, étrange créature, dans ton tombeau mystérieux. On est plus court le monde, et ta forme mortelle veille près de lui quand il dort. Autant que toi, sans doute, il te sera fidèle et constant jusqu'à la mort. Mon cœur, comme un oiseau, voltigeait tout joyeux, planait librement à l'entour des cordages. Le massif roulait sous un ciel sans nuages, comme un ange enivré d'un soleil radieux. Quel est cet île triste et noir, ces citaires, nous dit-on, un pays fameux dans les chansons, Eldorado banal de tous les vieux garçons. Regardez, après tout, c'est une pauvre terre, île des doux secrets et des fêtes du cœur, de l'antique Vénus, le superbe fantôme. Au-dessus de tes mers, plane comme un aron, et charge les esprits d'amour et de langueur. Belle île aux myrtes verts, pleine de fleurs écloses, vénérée à jamais par toute nation, où les soupirs des cœurs en adoration roulent comme l'encens sur un jardin de roses, où le recoulement éternel d'un ramier, si terre n'était plus qu'un terrain des plus maigres, un désert rocailleux troublé par les cris aigres, entrevoyait pourtant un objet singulier. Ce n'était pas un temple aux ombres bocagères, où la jeune prêtresse amoureuse des fleurs allait le corps brûlé de secrètes chaleurs, entrebâillant sa robe aux brises passagères. Et voilà qu'en rasant la côte de ses brins pour troubler les oiseaux avec nos voiles blanches, nous vîmes que c'était un gibet à trois branches, ciel se détachant en noir comme un cibret. Les féroces oiseaux penchés sur leurs pâtures détruisaient avec rage un pendu déjà mûr, chacun plantant comme un outil son bec un peu dans tous les coins saignants de cette pourriture. Les yeux étaient deux trous et du verre effondré, les intestins pesants lui coulaient sur les cuisses, et ses bourreaux gorgés des hideuses délices l'avaient à coups de bec absolument châtré. Sous les pieds, un troupeau de jaloux quadrupèdes, le museau relevé, tournoyait et rôdait. Une plus grande bête au milieu s'agitait comme un exécuteur entouré de ses ailes. Habitant de Cythère, enfin d'un ciel si beau, silencieusement tu souffrais ces insultes en expiation de tes infâmes cultes et des péchés qui t'ont interdit de tomber. Ridicule pendu, tes douleurs sont les miennes, ressenties à l'aspect de tes membres flottants comme un vomissement remonté vers mes dents. Le long fleuve du fiel des douleurs anciennes. Devant toi, pauvre diable, aux souvenirs si chers, j'ai senti tous les becs, toutes les mâchoires, des corbeaux lacinants et des panthères noirs qui jadis aimaient tant à triturer ma chair. Le ciel était charmant, la mer était unie. Pour moi, tout était noir et sanglant désormais. Hélas, et j'avais comme en sueur épais le cœur enseveli dans cette allégorie. Dans ton île, ô Vénus, je n'ai trouvé debout qu'un gibet symbolique où pendait mon image. Ah, Seigneur, donnez-moi la force et le courage de contempler mon cœur et mon corps sans dégâts. J'aurons des lits pleines d'odeurs légères, des divans profonds comme des tombeaux, et d'étranges fleurs sur des étagères, écloses pour nous sous des cieux plus beaux, usant à l'envie leur chaleur dernière. Nos deux cœurs seront deux vastes flambeaux qui fléchiront leur double lumière dans nos deux esprits, ces miroirs jumeaux. Un soir fait de roses et de bleus mystiques, nous échangerons un éclair unique, comme un long sanglot, tout chargé d'adieux. Plus tard, un ange, entr'ouvrant les portes, viendra ranimer, fidèle et joyeux, les miroirs terribles et les fleurs mortes.